សួស្តីមិត្តភក្តិអស់គ្នាថ្ងៃនេះគឺបង្ហាញពីឧបករណ៍មួយការប្រើប្រាស់វាតែចេះអត់តន់អស់ទេឧបករណ៍នេះអានឹងឈ្មោះថា electronic load វាបាន150វ៉ាត់យើងចង់ដឹងថាមុខទីវាវាឲ្យយើងដឹងថាយើងអាចតេស power supply តេស power supply សាកទូរស័ព្ទតេសខ្សែសាកនេះខ្សែសាកនេះតេសដុំភ្លើងផ្សេងផ្សេងដែលវាដាក់តម្លៃនៅលើខ្លួនរបស់វាដូចជានេះអីហ្នឹងអានឹងវាដាក់1អំពែអញ្ចឹងទៅនេះ1អំពែអោតពុតវា12វ៉ុល 1.5 មានន័យថា1អំពែកន្លះហើយ input របស់វា110ទៅ240វ៉ុល 50A 60A 1អំពែ input របស់វាហើយយើងតេសយើងចេះចង់ដឹង outputតើភ្លើងចេញរបស់វា12វ៉ុលគ្រប់នឹង1អំពែកន្លះនឹងអត់ឧបករណ៍នេះគឺដុំភ្លើង12វ៉ុលមួយដែរប៉ុន្តែរបស់ជប៉ុនគឺវាដាក់12វ៉ុល 2.5 អំពែមែនដែរ say OP ហ្នឹង OP ហ្នឹងស្មើ output IP ស្មើ input វ៉ាល់ចោវ៉ាល់ចេញវ៉ាល់ចោវាវាគឺ0.7ចេញវាគឺ 2.5 នេះខ្សែវាគឺខ្សែលោតខែចាប់វាហើយនឹងមានដុនមីក្រូ USB ដូចរុន Samsung ហ្នឹងអានេះគេនេះអានេះ check DC 12 volt រុនដូច DC 12 volt ហ្នឹងហើយនឹងខាងលើនេះគឺនេះគឺ power supply 12 volt រន្ធដុយវាការប៉ັດទិញមកអត់មានប្រអប់យ៉ាងទេគឺខ្ញុំកែច្នៃធ្វើប្រអប់វាហើយសារវារៀងថ្លៃដែរហើយគេឲ្យមកស្រាតយ៉ាងទៅអត់មានដាក់អីឲ្យវាទេឥឡូវខ្ញុំកែច្នៃឥឡូវគឺខ្ញុំតេសឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមតេសអំពែមួយសិនគឺអំពែវាគឺ 2.5 នេះដល់2វ៉ុល 2.5 អំពែ output របស់វា input របស់វាគឺវា 0.7 អំពែ220ចូលឥឡូវយើងតេសអសរ CC នេះអានឹងយើងចុចឲ្យយូរទៅអានាយើងចុចទៅអាកន្លែងនេះគឺវាផ្លាស់ប្ដូរនេះចុចប៉ាក់ទៅវាលោតអញ្ចឹងវាលោតឲ្យយើងស្លេចយើងយកត្រឹមណាអានេះយកត្រឹម0ក្បៀសអានេះយកត្រឹមអំពែមានន័យថាយើងចង់បាន1អំពែចុចអាហ្នឹងហើយយើងចុចយកចាំងមក1អំពែយេ2អំពែតបមកស្លេចទៅវិញ
อันนี้คือเรียงดับปีมเปียกันละเมนในดับปีปีบิดปรามเนี่ยปีมเปียกันละอะไรยมจับดามไตฮะปีมเปียกันละต่อมาอันนี้อ่ะกรอมในคือนี่คือหาบุตรงสตาร์ทยมสตาร์ทคือเวียปีอัมเปียกะละวอลเวียทะเลนสอลดับมวยไปต์ไอเวียซีเพลิงออเวียซีเพลิงปีร้อยไปต์สับมิลลีเพลิงในเวียซีตรกาเพลิงปีร้อยไปต์สับมิลลีดอมมูนี้ไอ้เพลิงเวียจังคือดับปีวอลปีจอดปรามเปียไอ้วอลเวียนเปย์แต่ปีจอดปรามเปียเธอก้าวิทยาเนสซอดอมมูนี้แปดสับมันจะจัดดับปีเราจะสต็อปไปสันตาวอลมันวิจังครบดับปีแล้วก็จะเอามูนเปียแล้วจะเอาปีเปียตรัมยังสตาร์ทปีนเปียก็วอลเวทเลาะได้ยังสต็อปแล้วยังเอาเวียมูนเปียยังสตาร์ทติดคือวอลเวียคือมูนอัมเปียเพลิงเวียปิงปิงดับปีวอลแล้วยำหลังเวียมูจะดับมูจะมาไพ่บานตรมูจะดับเมนในทาวิเธอกาล้อสำหรับเพลิงต่อปีวอลฮาเวียตรกาจะร้อนได้เวียพอดอจังบ้านกดกงบ้านคือตรมตายมูยำเปียจดดอบสมัติเพียบวเวียคือมูยำเปียจดดอบอันนั้นการถือแตกคือยังมันตอบมาตีดขยมแตกต่อมาเตี้ยยำแตะดมนี่ดมนั่งคือดมดีทีวีต่อม้ายำดอกโจ้ดอกในเชิงสันดอกวิโจ้อันนั้นคือวิมูลเปียอินพุตเวียมูลเปียเอาพุตเวียคือมูลจะมูลเปียกันละอันนั้นก็มีรวนดาวน์นี่มองนี่รวนเวียปุ่ยคือดับปีวอลแล้วก็ยำเอายำแตะเวียมูลอัมเปียกันละมูลเปียกันละยำจอยสลายไปดูหายำยอมมูลเปียกันละคือมูลจอยปรามนี่ต่อมายำสตาร์ทมูลอัมเปียกันละคือวอลอัดครบเตมวยอัมเปียคือวอลกอดครบได้
À, lỡ nhóm ơi vì buồn rời mì lý buồn đời còn cục đọc pi vò đá vậy và cứ pram rời mì lý cứ cục đọc pi vò mẹ này thả bờ vì xì lơ pram rời mì lý cứ vì vò viết lẹn nó sao đọc mùi vò chiêng hoặc phương phía vì xì tài này chật sập mì lý đi mà đừng bờ vạt lượng trâu vía lượng chân nhiều vía và mùi vạt nhóm thử tạt đông đi mà đó này input của vía khởi nháy cứ mà rơi phi rơi xài output ở phía cứ vì miền à pram vô pram ampere pi ampere mùi ampere còn tại vì đôi chìa mình phật để đắng lợi dụng tẹt mơ sân tại cứ chăm bạch trời bạc xài vía nhằm đọt đàn này mùi sẵn anh ấn cư anh ấn phía thông những kì đọt chiêu lập tại cái mục xài đi lập Ramvol top máu nhóm ao vi thư ca chờ mở đom năng vi thư ban nam nhóm start ram rồi mili sẵn ram rồi mili mùi rồi và rồi vậy rồi buồn rồi mùi ẩm pe bàn mùi pe ấy nợ buồn nợ xạ cá tế và nắng buồn chất và mùi mùi pe cả la nợ xạ tu sạp châu đấy cứ bàn pin pe hai phí cho xám từ phương viết thật lạc nó sẽ buôn vò chiếc phí cho xái từ phương viết thật lạc lẽ là sọ buôn vò chiềng còn tái là sạ từ sạ bàn cầm lăng vía cứ cầm lăng ròn là mùi nè ròn bò cả hòm nè lấy nhầm đó ròn nè mà đòn ròn cả đà nè ròn cả đá lấy nhầm sạ vì bàn pi thì đó anh em ọt bàn để ron cả ra cứ bè tàu là nhầm xa xa buôn rời dần buôn rời cứ thử cá buôn rời mì lý rạm rời mùi rời và rồi
lương kháng cho vị trí ổ tè và mán 5 vắt nâng 60 mili và rơi ấy bày rơi bùn rơi mũi âm bè mũi bè trầm mũi chất bì mũi chất bì như mơ cái đạp nâng cái đạo sẽ tập bì chiếng không đá phương ở bàn đấy là chạy đào ron đi bay này ron này em start mua chạy bì đài mơ ắt bàn đế vật bàn mua chạy bì đế แต่ 500 สัน 500 600 800 800 400 1 ampere ត្រឹមបាន 1.2 ឧបករណ៍ហ្នឹងគេប្រើអញ្ចឹងយើងអាចប្រើអញ្ចឹងមួយទៀតយើងគឺផ្ដោកន្លែង CC នេះCC គឺចរន្តហ្នឹងហើយ dừng chọn về dù tới dừng ai bắt đầu về tới chìa tầm lại ôm ta vì ai trời nâng của màn ôm dừng ai đặt rê stong màn ôm tỏ mới dừng đặt xì dừng chọn về dù tới tỏ mới dừng sẽ lại về vì miền vát dừng đặt của màn vát thỏ đây dừng chọn bàn lượng mán 5 watt ta bị ốc 5 watt rồi ớt ở nâng là em tài thả mơ 5 volt 5 watt mình này thả lượng bị bàn 5 watt nè chả rõn với mùi mpe ở nâng watt à là ư nhầm tài thả ra xì tòn ở mùi sẵn CV volt nè mà ôm nặng trăm ôm mình này ta trăm ôm với thư ca nè mình này ta dựng ai tiêm rơi stong chốt nè bán trăm ôm anh ấy cứ phê vô rơi stong cứ ai lâu chia lại cái nặng là rơi stong nhiệm vụ ốp con nó cứ dương ai pra bàn xây thì chỉ còn vì đó nó cứ nhầm trong hàng vì cả pra pra hồ vía nâng đặc biệt pra pra hồ vía khắc khắc cứ ở đây nó dương ai cần cho môi tù sạp bán cần cho môi computer bán vì đó nó cứ còn đã trong hàng nhầm vì cả tài ốp coi lịch nên xem đại cái đặt tầm lại tu luôn cái máu đôi chiếc ốp coi này ấy nắng nhưng chọn đăng thà vì là bỏ nắng việc ra cả ớt rồi rồi cứ việc thôn cùng lăng việc lăng đôi so cái đặt ớt anh ấy việc đặt pram vó ban pin pè này dọ đom nắng giống là nhầm tài đom mùi tiết cái đặt ban pin pè chỉ mới tại mới đom nắng nắng đom nắng đặt cho hết pram vol này chặt về do cc bên máu nè cc tọa mà lấy nhầm ao về thứ cam mua chật mà phay sân cho
cái đó cứ mua chất mà phải cứ vì thứ cá cứ bàn mua chất mà phải mua chất pram mua chân pal bàn mua chân pal cứ vì đò cục pin pia pin lên như vậy ta đom pan nắng cứ mua chân pơ cứ vì xong rồi mình ta nói cứ vì pan nắng cứ vọt chân vì ai cho tu sạp chập bên à lấy dương chọn đăng tha vì à nắng vì si song được xài này phòng này xài nè và việc cục cục ấy dương ai dục xài nâng tạc tiết ta xong xài xài dương ai tạc xài nâng tiết đọt ở đây món cục xài việc thống ở đây và dương chập mà đây phong tử chập mục xài việc phong tử nâng xài việc chạm chẳng mau bập đọt lập đọt lập tài tiệt mơ mũi chân buồn start ắt bàn mũi chân buồn để đại lại dựng đặt mũi chân bảy start mũi chân bảy cột bàn đai mũi chân phật start ok mũi chân phật VCR chất sắp milliampere cho rõn vía à bạch chân bán cột cung bán mũi ampere chất sắp cầm lắng ai miền cầm lắng đó tập phẩm bay vạt và vì đó cứ miền tập năng thế xong mở vì đó hai và miền bây giáo ai chú ý subscribe mình ạ môi phóng và